Oho ajera ya Thompson Falls mwena wa Nyahururu marari na gikeno kinene kumana na ishara ria Mary Mbugua akinyitanira na atumia a kanitha wa PCA aria maramatũngĩirie na indo itiganĩte. Mbugua ni arahinyirie ati kwina bata munene wa gucerera oho na kumonia wendo kuona ati ino ni njira imwe ya kumomereria na kumahe mwihoko hindi ria maratungatira cioho ciao. Oho araugire ni wega kumamukira na njira iria yagirire marikia cioho ciao niguo kumateithĩrĩria guthi na mbere na muturire wao nja ya njera. Tafadhali hata nanyi judges na magistrates wale ambaye mko kotini muangalie hii maneno. Watu ni wengi sana, wamekaa sana. Wengine wako na miaka 10, miaka 12, miaka 18, hata wengine 20. Hata tukiwaona tunawahurumia. Wengine wako na depression, wengine wako na stress. Tafadhali muangalie hii maneno. Peter Kubede uria ni murugamiriri wa njera yo araugire njera nyingi guku bururi-ini ciuritio ni oho aria manyitetwo na mahitia ma kuiya, ngucanio cia kimuci, unyui wa njohi na uhuthiri wa ndawa cia kurevya, na nikio araugire ni marabatara uteithio wa naihenya wa kunyihia muhatikano munene uria uri njera-ini iyo kuona ati oho mongererekaga o muthenya. Tunakuwa na challenges kubwa sana wakati wanakuja, kwa sababu wengine relatives wao hawaoni. Sasa inabidi wakati kanisa linawatembelea hivi na wale stakeholders at least wanapeana the necessary support ile ambayo wanaweza kuwa nayo katika gerezani. Kubede oho ni aroririe kanitha cinyite itemi hari guteithĩrĩria kugarura oho aya. Ngiribotera Inooro TV, Geto Kate Muthoni.